wb tsis ua noj na. Ib tsoom phooj ywg los nrog peb saib os. Kuv qhia nej ua nqaij uv mas qab tshaj na. Ua mas muab tau lawm ntau ntau li coj los zuaj rau ci nploom li ko na. Muaj hlo tauj ntug tauj qab, tso tso los lub plab khwv hlo muaj hlo koob xaws kiag, ces muaj hlo khi ruaj ruaj ces muab coj ci daj nruv li no na. Nej los saib seb, li no mas qab tshaj na, uv mas muaj hau noj mas nws nplaum nplaum li na, muab ci noj thiaj qab na. Yuav siav lawm thiab, daj nruv ci nploom lawm xwb. Nej saib seb. Ib pliag kuv muab tsuav los rau nej saib seb yom. Ib pliag nej los nrog wb noj na. Nej saib, qab tshaj li os. Nqaij npua kim kim yuav tsis tau noj, yuav nqaij os ci xwb os. Nej ci li no thiaj qab na.